Étude quotidienne des Écritures au travers de l'école du sabbat. Tuatāpaparaʻa Pīpīria i te mau mahana atoʻa nā roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati. E te mau hoa here, ʻia ora na faʻahou tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī, nō teie hepetoma nei. E haʻamaitaʻi ā tātou i tō tātou Atua, tō tātou haʻamaharaʻa i tō tātou rohirohi i nā pō nei. E inaha ʻua horo faʻahou mai te tahi mahana ʻāpī nō tātou, ʻia nehenehe tātou i ʻāmui, ʻia fārerei i roto i te haʻapiʻiraʻa i teie taime nei. E nō reira ʻoutou ʻo tē pārahi nei i te fare tāpeʻaraʻa, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i tō tātou fārereiraʻa, nā roto i te rāveʻa o te reo, te tiʻaturiraʻa, e nā reira atoʻa ʻoutou ʻo tē pārahi nei i te fare maʻi, fare utuuturaʻa maʻi, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i tō tātou fārereiraʻa i teie taime nei. Nā reira atoʻa ʻoutou ʻo tē mātaʻitaʻi mai nei, mai niʻa mai te roro uira, ʻoia hoʻi te Facebook, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i teie poʻipoʻi, mā te ʻore haʻamoʻe te feiā rātere nei, nā niʻa iho i tō rātou mau fauraʻo, ʻaore rā tē pārahi nei i terā vāhi, e terā vāhi, ʻia faʻaroʻo noa mai i tā tātou faʻanahoraʻa, tā tātou haʻapiʻiraʻa, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i te hora nei. Mā te ʻore e haʻamoʻe i tō tātou mau hoa, mau taeaʻe, mau tuahine, e pārahi nei i roto i te mau motu ātea, ʻia maitaʻi tātou i teie poʻipoʻi nei. Nō reira, i rotopū ia tātou, tō tātou tāvini, ʻorometua, ʻia ora na tātou i te fārereiraʻa i teie poʻipoʻi nei. ʻIa ora na, ʻia ora na paʻi, ʻia ora na atoʻa ʻoutou te feiā e faʻaroʻo mai ra. Nā reira atoʻa tō tātou mau taʻata haʻapaʻo pitopito, te Tioti e Tauhiti, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i teie poʻipoʻi nei. E hou rā tātou e nuʻu atu ai i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa, e tuʻu tātou i te haʻapiʻiraʻa i roto i te rima o te Fatu, e piʻi noa mai tō tātou poʻi raro. Te Atua tō mātou Fatu, e te raʻi ra Iehova, māuruuru nō teie taime tā ʻoe i hōroʻa mai, ʻia nehenehe mātou ʻia paraparau i teie parau, ʻia ʻōpere i teie parau, ʻia haʻapiʻihia nā roto i te rāveʻa o te Vārua Maitaʻi, tō mātou Atua tā ʻoe i pūpū mai nō mātou i teie mahana nei. E ʻia nehenehe teie haʻapiʻiraʻa ʻia haʻaferuri, e ʻia haʻamāramarama, e ʻia haʻapiʻi atoʻa i te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai i teie haʻapiʻiraʻa. E ani atu mātou te reira nā roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora here mau. ʻĀmene. ʻĀmene. Nō reira, tō tāvini i teie poʻipoʻi nei, tō tātou tāvini, ʻia nehenehe ʻoe e haʻamanaʻo mai i tā tātou haʻapiʻiraʻa inanahi nei, e hou rā tāua e haere atu ai i niʻa iho i te review o te haʻapiʻiraʻa nō niʻa iho i Patamo, te faʻahiti e haʻamanaʻoraʻa ia tātou te haʻapiʻiraʻa nō te Atua Mātāmua, e te puta o te ʻApotarupo, e te faʻahiti nei tā tātou haʻapiʻiraʻa piti i teie hepetoma nei i rotopū i te mau rāmepa ʻauro. E te faʻahiti ra tā tātou ʻīrava tāmau i roto i te ʻApotarupo i te pene 2 i te ʻīrava 7 ē, e tariʻa tōna ra, e faʻaroʻo ʻoia i tā te Vārua e parau i te mau ʻĒtārētia ra, e te riro iāna te rē ra, e faʻaʻamu ïa vau iāna i te rāʻau ra o te ora. E tiʻa i roto i te parataito a te Atua ra. E tā tātou ʻīrava inanahi nei i tuatāpapa, ʻorometua, te faʻahiti nei te Ioane i roto i te ʻApotarupo i te pene 1 i te ʻīrava 9, e piti nau hiʻoraʻa tei hōroʻahia mai ia tātou i roto i te haʻapiʻiraʻa inanahi nei, ʻoia hoʻi, te nau hoa o Taniera, i roto i te Taniera i te pene 3 i te ʻīrava 16 e tae atu i te ʻīrava 23, e te hiʻoraʻa nō Setefano, i roto i te ʻOhipa i te pene 7 i te ʻīrava 54, e tae atu i te ʻīrava 16, e ʻaita tātou e taiʻo pauroa te nau ʻīrava nei, i tuatāpapa na tātou inanahi nei, ʻorometua, ʻia nehenehe tātou ʻia araaraʻa maitaʻi i te nuʻuraʻa tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi, e faʻahaʻamanaʻo noa mai na ʻoe ia tātou, nō niʻa iho i te tumu parau i Patamo tō Ioane, te pipi a Ietu i ʻāfaʻi-tītī-raʻa-hia i niʻa iho i teie motu ʻōfaʻi, e ʻorometua. Māuruuru maitaʻi. I roto i te ʻApotarupo, tā tātou pāʻatoʻa e taiʻo ra i te roaraʻa o te toru ʻāvaʻe haere mai ra. Te parau rahi, te parau tumu, tā tātou i ʻite, ʻo Ietu Metia ïa. Te tumu o te ora. E ʻia paraparau tātou i te parau tā tō tātou taeaʻe faʻahiti ra, te parau paʻi nō te oraraʻa o Ioane i niʻa i teie mouʻa matomato o Patamo. E tau matahiti ʻōna te parahiraʻa i reira. ʻUa ʻutahia ʻōna i reira te matahiti 91. Nō reira, mai te taime e ʻutahia ai ʻōna i ʻō, tau matahiti ïa tei mahi mai muri tō Ietu hoʻiraʻa i te raʻi. Parau e tātou, ʻua raʻehia i te fāito riʻi, piri roa i te 70 matahiti tō Ietu hoʻiraʻa i te raʻi. E te fāreruraʻa o Ioane, pipi here, te pipi herehia e Ietu, nō tōna here atoʻa i tōna Fatu. I te taime e ora ai ʻo Ioane i niʻa i terā mouʻa i Patamo, mea rahi te mau fifi atoʻa tāna i fārerei. Mai te mau taʻata atoʻa hoʻi i ʻutahi nei i te motu, faʻarirohia e mau feiā ʻōrure hau, faʻaʻino i te mau ture a te hau Roma ʻemepera. Nō reira, ʻua ʻite tātou, ʻua paraparau tātou i te mau taime maʻiri nei, ʻo Ioane, ʻua ʻutahia ʻōna nō te mea, nō te rahi tāna ʻohipa e rave nō te ʻevaneria. ʻAita e vāhi, ʻaita ʻōna i haere, tōna parahiraʻa i Iutea. E nō reira, te parahiraʻa i Iutea, mea, ʻo Ioane i Iutea, terā ïa te tumu. ʻUa riri te hau Roma iāna, terā ʻāfaʻi iāna, i niʻa i te motu, faʻarirohia ʻōna mai te hōʻē taʻata faʻatupu ʻino, ʻaore rā, faʻariro-atoʻa-hia mai te taparahi taʻata. Nō reira, terā tau matahiti tā Ioane i ora i reira, tei roto i te fifi, i roto i te māuiui. E i roto atoʻa i te reira taime, i reira tō Ietu fāraʻa mai iāna. Haere roa mai Ietu, nō te aha? Nō te mea, tē vai ra tō rāua ʻatiraʻa here fātata. ʻAita atoʻa te Atua e te Fatu hinaʻaro tāna mau tamariʻi ʻia ora noa i roto i terā ʻati rahi. ʻĀfaʻi mai ai Ietu i te tahi parau ʻāpī ʻoaʻoa, hōhorahia mai mua iā Ioane, mā te faʻauehia ʻo Ioane, pāpaʻi ʻoe i terā mau parau. Nō te aha e pāpaʻi ai? Nō te mea, teie mau parau, e hāponohia ʻōna i roto i te mau ʻētāretia atoʻa e vai ra mai ʻō te vāhi mea ʻai Ātia Iti, e haere atu ai i rāpae. E terā tau, te haere mai Ietu i Patamo, te mau ʻētāretia Teretetiano i reira, ʻua haʻamata rātou i te tupu. Te tupu atoʻa ra rātou, nō te mea, tē haere ra te pūai o te ʻevaneria i te fāito rahi. Te tupu atoʻa ra rātou. E i te reira taime Ietu, te haereraʻa mai ʻō nei, faʻaʻite i te parau nō taua mau ʻētāretia ra, iā Ioane e ʻia pāpaʻi te mau ʻohipa e tupu i roto i teie nā ʻētāretia e hitu, tā tātou i hiʻo i roto i te hepetoma haere atu nei, e te mau ʻati tā rātou i fārerei. Nō reira, e ʻite tātou, i roto i te mau taime haere mai ra, tē vai ra tā Ietu hiʻoraʻa i te pae maitaʻi, ʻua ʻite au i tā ʻoe ʻohipa. Faʻaroʻo piri mai ʻoutou i terā parau, ʻua ʻite au i tā ʻoe ʻohipa. Terā rā, teie tāʻu pariraʻa iā ʻoe. E oti te piʻiraʻa a Ietu. Terā ia nā tāpura e toru. Terā ia te hōhoʻa tā tātou e haʻamata i te hiʻo i teie hepetoma haere mai nei. Terā, nō te vāhi mātāmua. Māuruuru nō teie faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou i tā tātou haʻapiʻiraʻa inanahi nei i niʻa iho i te motu nō Patamo. E i te poʻipoʻi, e nuʻu tā tāua haʻapiʻiraʻa i mua, ʻorometua, i niʻa iho i te mahana o te Fatu. E Pīpīria tā ʻoutou, tātara noa mai tā ʻoutou mau Pīpīria, te puta ʻApotarupo, ʻoia hoʻi te puta hopeʻa ia o te Pīpīria, i te pene 1 e te ʻīrava 10. E hou rā tātou e nuʻu atu ai i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa, mai te peu e niniu tā ʻoutou, teie te nūmera niniu 49, 45, 59, e 60, ʻoutou tē hinaʻaro i te ui mai i tā ʻoutou uiraʻa, ʻaore rā hōroʻa mai i tō ʻoutou mau manaʻo. ʻOrometua, i niʻa iho i teie haʻapiʻiraʻa, te piti o te haʻapiʻiraʻa nō te hepetoma nei, i te mahana o te Fatu, tē faʻahiti nei ʻo Ioane i roto i te ʻīrava 10 o te pene 1 te puta ʻApotarupo. E tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, i riro vau i te vārua i te mahana o te Fatu ra, e faʻaroʻo aʻera vau i te hōʻē reo rahi i muri aʻe iāʻu ra, mā te ʻoto pū ra. ʻOrometua, i roto i teie ʻīrava nei, tē faʻahitihia ra te parau nō te mahana o te Fatu. E nehenehe ānei ʻoe e tātara mai te auraʻa nō niʻa iho i teie parau tā te pipi o Ioane, nō niʻa iho i te mahana o te Fatu, nō te mea, ʻia hiʻo ana vau e ʻia nuʻu ana tāʻu tuatāpaparaʻa, ʻaita, ʻeiaha e ʻaita e tūʻati ra, nō te mea rā, te hōhonuraʻa o te tātararaʻa, e tei niʻa iho ia te hoʻiraʻa mai o Ietu. ʻEre? Teie nei, nehenehe ānei ʻoe e hōroʻa mai tō ʻoe manaʻo i niʻa iho i te ʻīrava tā Ioane i pāpaʻi i roto i teie ʻīrava nei? Māuruuru maitaʻi. Tei roto iho ā i tā tātou Pīpīria, teie puta ʻApotarupo, te mau pāhonoraʻa atoʻa, nō te mau uiraʻa atoʻa. I riro vau i te vārua o te mahana, e o te Fatu. Teie nei, hoʻi mai tātou i te reira taime. Terā roaraʻa matahiti mai te taime i utahia ai ʻo Ioane i Patamo, mea roa atoʻa terā, ʻaita ʻōna i fārerei faʻahou i tōna Fatu. Nō reira, e terā mahana, tāna i haʻapāpū, te mahana fārereiraʻa. Haere roa mai Ietu i te mouʻa i Patamo, nō te fārerei i tōna tāvini, Ioane Pipihere. Mahana fārereiraʻa. E mahana ʻoaʻoa. ʻEre, ʻia taʻa maitaʻi mai tātou e mahana ʻoaʻoa, te mahana. Nō reira, e aha ia te ʻohipa, e aha paʻi tā tātou e nehenehe e parau terā mahana e parauhia ra, i riro vau i te vārua i te mahana o te Fatu ra. ʻEre, faʻaroʻo atu roa. E aha paʻi terā mahana o te Fatu? E faʻahitihia ra i roto i teie ʻīrava. E toru ʻīrava turu tā tātou faʻaroʻo ra, tā tātou i ʻite ra i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa Tāpati, ʻa tahi, Exodo pene 31. E taiʻo vau teie, taiʻo mai. Te ʻīrava nei, tē faʻahiti nei ʻo Mōte i teie ʻīrava, ʻīrava 13, te pene 31, tē nā ʻō ra ē, e parau iho na ʻoe i te tamariʻi a ʻĪteraʻera, e nā ʻō iho na, e haʻapaʻo rā ʻoutou i taua mau tāpati, e tāpaʻo hoʻi te reira nāʻu e nā ʻoutou. E tae noa atu i te mau uʻi atoʻa nō ʻoutou na, ʻia ʻitea ē ʻo vau nei ʻo Iehova tei haʻamoʻa ia ʻoutou. Terā te ʻīrava mātāmua, ʻorometua. E, tē pāpū ra i ʻō nei te parau terā tā te Atua i hōroʻa ia Mōte, ʻere, e pāpaʻi ʻoe, e aha te parau, faʻahitihia ra i ʻō nei te parau nō te tāpati. Te tāpati, e mahana rahi terā tā tātou i ʻite i roto i te Pīpīria. Te tāpati haʻamoriraʻa. E parau-atoʻa-hia te fārereiraʻa te Atua i tāna i poiete. Tā tātou e parau i roto i te reo popaʻā rendez-vous. Fārereiraʻa. Terā rā, te vāhi taʻa ʻē, mai te aha te huru terā fārereiraʻa. Terā e parauhia te fārereiraʻa o te here. Mai tā te taʻata atoʻa e parau ra i te mahana, un rendez-vous d'amour. Terā rā, i ʻō nei, fārereiraʻa i te here, ʻaore rā, te aroha. ʻO vai ïa terā? Te Atua. Te mahana tā te Atua i haʻamau i te ʻō i ʻEtene, terā ïa mahana. Mahana fārereiraʻa te Atua poiete, e tei poietehia. Re, te Atua i te raʻi e te taʻata. ʻUa faʻariro te Atua i terā mahana tāna i mahana nō tōna here, tōna aroha. ʻIa haere mai ʻōna te mau taime atoʻa, ʻia tae mai i terā mahana, parauhia i roto i te Pīpīria, mahana hitu. Fārereiraʻa te Atua e te taʻata. Nō reira, tē vai atoʻa ra i roto i te Itaia, pene 58, ʻīrava 13. Re, taiʻo atoʻa mai. E taiʻo tāua i te ʻīrava nei. Tē nā ʻō ra te perofeta Itaia, te pene 58, ʻīrava 13 ē, ʻia tāpeʻa ʻoe i tō ʻāvae i te mahana, i te rave-ʻore-raʻa i tō ʻoe ra hinaʻaro i tāʻu mahana moʻa. E ʻia parau ʻoe i te tāpati e mahana hinaʻarohia, e te ʻōroʻa moʻa a Iehova ʻia faʻaturahia, e ʻua faʻaturatura ʻoe i te rave ʻore i tā ʻoe ra mau peu, e ʻaore i ʻimi i tō ʻoe ra hinaʻaro, e ʻaore i parau i te parau faufaʻa ʻore ra. ʻOia, māuruuru. Terā hoʻi, e taʻa ra ia tātou, e aha tā te Atua e parau ra i tōna pupu taʻata ia ʻĪteraʻera, terā ïa, e faʻatura haʻamoʻa. Faʻariro ʻoe i terā mahana, e mahana aha, e mahana ʻatiraʻa. nō te taʻata i tōna Atua. E parau ia tātou i roto i tā tātou reo i teie mahana, te mahana ʻatiraʻa here nō te oraraʻa pae vārua o te taʻata, e tōna ʻatiraʻa i te Atua mure ʻore. Terā ē, ʻere? Donc, relation, parau atu i te popaʻā, relation spirituelle. ʻEre? Pae vārua. Nō reira, terā mahana, faʻataʻahia e te Atua, e mahana nō te aha? Haʻamanaʻoraʻa. Te mau maitaʻi atoʻa tāna i hāmani hōroʻa mai, ʻere? E haʻamanaʻoraʻa i te mea tāna i hōroʻa mai ia tātou. Tā tātou e ʻite, taiʻo atoʻa tātou i roto i te Mataio pene 12, ʻīrava 8. Haʻapāpū ra. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 8 te ʻEvaneria a Mataio te pene 12 ē, ʻo te Tamaiti a te taʻata nei hoʻi te Fatu o te Tāpati. ʻEre, tē nā hea ra, te Tamaiti a te taʻata, te Fatu o te Tāpati. ʻO vai terā e parauhia ra, te Tamaiti mure ʻore a te Atua, ʻo Ietu hoʻi, te Fatu o te Tāpati. Tē taʻa ra ia tātou, e Fatu te Metua, e Fatu te Tamaiti. ʻEre? Mea pāpū maitaʻi. Nō reira, terā mahana Tāpati, mahana hitu. Te mahana fārereiraʻa, tā Ietu i haere mai i terā mahana e fārerei i tōna tāvini ia Ioane, i Patamo. ʻIa ʻite mai tātou, ʻua mātau ʻo Ioane, ʻere, i tōna parahiraʻa i Iutea. E haere ʻōna, e poro i te mau parau ʻoaʻoa, e te ora, tā te Fatu i hōroʻa iāna, e i te mau tāpati atoʻa, ʻoia hoʻi, tā te Fatu iho i parau, ʻoia te Tamaiti. ʻEre, ʻo te Tamaiti a te taʻata nei hoʻi, te Fatu o te Tāpati. Teie nei, terā mahana, tāpeʻa maitaʻi tātou, e mahana fārereiraʻa. Parau-atoʻa-hia ai ē, te mahana o te Fatu. ʻO te Tamaiti a te taʻata, te Fatu o te Tāpati. Te Fatu o te Tāpati, e aha ia terā mahana i haere mai ʻōna e fārerei iho i te mouʻa o Patamo. Mea pāpū maitaʻi. Nō te mea, terā te mahana fārereiraʻa a te Atua e tōna pupu taʻata. ʻIa taʻa maitaʻi mai tātou. ʻEre? Terā tō, nō reira i parau ai te Atua, haʻamanaʻo. ʻEiaha e moʻehia. ʻEiaha e moʻehia, nō te mea ʻua ʻite te Atua e, ʻua ʻite te Atua. E ʻua ʻite ʻōna ʻia tae ki te tahi taime, e ʻite ake tātou, e moʻehia te taʻata. ʻEre? Haʻamanaʻo. Nō reira, te taime haere mai Ietu i ʻō nei, i Patamo, nō te haʻapāpū ia ia tātou. ʻEre? Terā mahana, ʻua haere mai ʻoia i Patamo. Nō te aha? Nō terā hoa here tōna, i tōna Fatu. ʻEre? Haʻapāpūraʻa. Nō reira, i terā mahana, te mahana atoʻa terā, tā Ioane i mātaro. I roto i tōna parahiraʻa i Iutea. ʻEre? Haere ʻōna e haere. Haere ʻōna e faʻaʻite i tō te ao. E tē vai ra hōʻē mahana, tā te Fatu i faʻataʻa. Parau-atoʻa-hia i roto i te reo o te Pīpīria, te mahana o te Fatu. Te māpū ra, te Tamaiti a te Atua, te Fatu o te Tāpati. Teie nei, terā hōhoʻa i niʻa i Patamo, ʻere? I terā mahana, faʻaʻiteraʻa ʻo Ietu ia Ioane, haere mai ra ʻōna e faʻaʻite i te tahi parau ʻāpī. Te tahi parau, tāna e hōroʻa ra ia Ioane, pāpaʻi ʻoe. E aha ia te reira parau? ʻOia hoʻi, e ʻite tātou i roto i te mau haere, mau mahana i mua nei, te parau rahi, tā te Atua i piʻi, terā atoʻa i piʻihia i roto i te ʻApotarupo pene 14 ʻīrava 6, 7, ʻere? ʻOia hoʻi, e aha te piʻiraʻa? Haere mai ʻoutou e haʻamori iāna tei hāmani i te raʻi e te fenua, ʻere? Terā, e piʻiraʻa terā ia vai tō te ao. ʻIa hoʻi mai tō te ao i roto i te haʻamoriraʻa a te Atua. Te mahana o te Fatu. Teie nei, ʻorometua, i roto i tā tātou ʻīrava 10, ʻere, te mahana o te Fatu, ʻia hiʻo anaʻe vau i te mau ʻohipa o tē orahia nei i roto i te ao, ʻoia hoʻi te oraraʻa faʻaroʻo. E rave rahi mau hui faʻaroʻo o tē faʻaʻohipa nei i teie taʻo, te mahana o te Fatu, te mahana mātāmua ia o te hepetoma. ʻEre? Teie nei, te uiraʻa ʻorometua. I niʻa iho paʻi i teie pāpaʻiraʻa o tei faʻauehia e te merahi ia Ioane ʻia pāpaʻi, nō te aha paʻi Ioane ʻaita i pāpaʻi i teie mahana o te Fatu, te Tāpati. ʻEre? ʻIa au paʻi tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei, e riro paha ia tātou te māramarama atu ā, i niʻa iho ia te hinaʻaro o te Fatu nō te mea, ʻia hiʻo anaʻe hia, e riro teie mahana o te Fatu, te hoʻiraʻa mai o te Fatu, e te mahana Tāpati. ʻEre? E piti teie nā mea e pūpūhia mai nei i mua i te taʻata, i teie mahana, e rave rahi mau hui faʻaroʻo i roto i te ao, Tē haʻamori nei rātou i te mahana mātāmua o te hepetoma, e teie te mahana haʻamoriraʻa. Māuruuru. Nō te aha paʻi Ioane ʻaita i pāpaʻi roa? Riro vau i te vārua o te Fatu i te mahana tāpati. E? ʻO Ioane terā. Teie nei, nō te aha Ioane ʻaita? E ʻere nō te mea ē, ʻua moʻehia ia Ioane. ʻAita. Terā rā mahana, tōna faʻaroʻoraʻa i te reo o tōna Fatu. ʻEre? Tē vai ra te tahi ʻoaʻoa rahi i roto iāna, mai tāna i ʻoaʻoa i roto i tōna oraraʻa poro ʻevaneria. Nō reira, e aha te mahana rahi, e aha te parau rahi tā Ioane i poro i tōna tau? ʻAita atu e parau, te parau ia nō te ʻēʻa, te parau mau e te ora. E aha ia te piʻiraʻa tā Ioane i parau atoʻa, mai te mau ʻāpōsetolo, mai ia tātou i teie mahana. Maoti rā, ʻia haʻamanaʻo tō te ao. Hōʻē mahana tā te Fatu i faʻataʻa, e haʻapāpūraʻa, te ʻatiraʻa o te taʻata e te Atua poiete. E te reira mahana, ʻua ʻite pauroa tātou, te mahana tāpati a Iehova. ʻEre? Teie nei, mai terā hoʻi tātou, nō ia mai terā parau paʻi, ʻere, tā te tahi pae o te hui faʻaroʻo e parau ra ē, te mahana o te Fatu, teie mahana e parauhia nei Dominica. Parauhia i roto i te reo o te pae rahi, Dominica, ʻere? ʻOia hoʻi te mahana o te Fatu. Te reira parau, nā te taʻata. Nō te aha? Nō te mea, i muri aʻe i te faʻahuruʻēraʻahia te mahana tāpati, mahana hitu a Iehova. ʻEre? ʻUa ruri-ʻē-hia terā, tē vai ra te mahana e paraparau faʻahou tātou i te reira. ʻUa ruri-ʻē-hia terā mahana. ʻEre? E roto i te mau tenetere i muri mai, ʻua hahi ʻē te pae rahi o te hui faʻaroʻo i roto i terā parau. Nō reira, e aha te faʻarirohia atu ra terā mahana, mea nā ʻō paʻi te parau, nō te faʻatiʻaraʻa, e te haʻapāpūraʻa, e terā paʻi mahana, e rave tātou i terā mahana, e parauhia mahana o te Fatu, haʻamanaʻoraʻa i tōna tiʻafaʻahouraʻa. Amen. E, haʻamanaʻoraʻa i tōna tiʻafaʻahouraʻa. Nō reira, ʻua rave mai rātou i terā mahana, parau ai rātou e mahana o te Fatu, haʻamanaʻoraʻa i tōna tiʻafaʻahouraʻa. Nā vai ia te reira parau? E ʻere nō roto i te Pīpīria. Nā te taʻata noa, ʻere? Nō te mea, te mahana o te Pīpīria, mahana anaʻe o te Fatu, e ʻere terā mahana i manaʻohia e te taʻata. Haʻamanaʻoraʻa i te tiʻafaʻahouraʻa, nō te mea, ʻahiri e te reira iho ā, e aha ʻo Ietu i parau mai, teie nei ʻua tiʻa mai vau, ʻeiaha ʻoutou e haʻapaʻo faʻahou i terā, e peʻe mai rā ʻoutou, faʻariro ʻoutou i te mahana fārereiraʻa, here tātou i te Atua, faʻariro ʻoutou i Tominika e mahana. Nō. Teie nei, mai tā tāua i te ʻīrava nei, te Mātaio te pene 12 i te ʻīrava 8 ē, ʻo ʻoia te Fatu o te tāpati. ʻEre, nō te aha paʻi te taʻata e taui ai, ʻere, teie nei, e ʻere te tumu rahi roa o tā tātou tumu parau, i te poʻipoʻi, i te anaʻe te hōʻē taime, e paraparau tātou i te tumu parau nei. E nuʻu rā tā tāua haʻapiʻiraʻa, i roto i te ʻApotarupo i te pene 1 i te ʻīrava 7 ʻorometua. Nō niʻa iho i teie mahana o te Fatu, tē faʻahiti nei ʻo Ioane i te ʻīrava 7 ē, inaha, tē haere mai na ʻoia i roto i te ata, e ʻite te mau mata atoʻa iāna, e te feiā atoʻa i pātia iāna ra, e auē, e te mau ʻōpū atoʻa o te ao nei iāna, e ʻoia ia, e ʻāmene. ʻA tē faʻaarahia mai ra i niu tā tāua, ʻorometua. ʻOia. Alo. E, ʻia ora na ia ʻōrua i reira. ʻIa ora na taeaʻe. Kia ora. E manaʻo teie. Nō te parau nō te mahana tāpati, te ia septième jour de la semaine, ʻaita e tuʻu fifi i reira, nō te mea, manaʻo hoʻi te reira paʻi ia. Tā te pāpaʻi tō te Vārua o te Tahu, te reira tō hōʻē mahana. Teie nei rā, i roto i te reo Farāni, e ʻere paʻi ia mai tātou te reo Tahiti. ʻUa ravehia te Vārua o Ioane i te mahana tāpati. I te mahana a te Fatu. I roto i te reo Farāni, nā reira ē, je fus ravi au jour du Seigneur. ʻEiaha, je fus ravi le jour du Seigneur. Mea ʻē te reira. I roto i te reo Tahiti rā, terā e faʻahitihia, e piti auraʻa, terā e teie e piti. Mai roto paʻi te ʻApotarupo pene 14, ʻīrava 17. C'est la persévérance des saints qui gardent les commandements de Dieu et la foi de Jésus. Pas la foi en Jésus. I roto i te reo Tahiti, e te faʻaroʻo ia Ietu. I roto i te reo Farāni, e te faʻaroʻo o Ietu, mea ʻē paʻi ia. Teie nei, nō teie mahana tāpati. Je fus ravi au jour du Seigneur. I te mahana o te Fatu, te mahana tāpati, e ʻere te reira noa. Te taime ʻaore te taʻata e hara, terā ia tāpati. Te hituraʻa te mahana o te hepetoma. Te hara ra te taʻata, ʻa momoe nei te Atua e hitu tāpati ʻāpī. E taʻa ʻē i teie tāpati, hōʻē taime i roto i te hepetoma, e faʻatupuhia te reira ʻōroʻa, terā e hitu tāpati ʻāpī, hōʻē taime i roto i te matahiti. E tuatāpapa tātou i roto i te Levitiko pene 23, tātara huahua ia ē. Hōroʻa na atu haʻavitiviti nō nā roto i te reo farāni. Le sabbat des pains sans levain, e piti sabbat, le premier, mea, terā, le 15e jour, sabbat des pains sans levain, et ensuite, le septième jour après, mea pūʻohu paʻi terā ʻōroʻa paʻi ia. Deuxième, Pentecôte, haere mai e trompette, haere mai e expiation, et ensuite, les tabernacles, deux autres sabbats. E hitu ia tāpati. E aha te auraʻa terā parau tāpati? Tāpati, mahana faʻaearaʻa. E mahana ʻōroʻa. E mahana nā te Atua. Terā ia, teie nei, ia Ioane. Terā mahereraʻa tōna vārua i te mahana o te Fatu. ʻUa ʻāfaʻi roa te Atua iāna i ʻō roa. Te taime haʻamauhia e te mau mea ʻāpī atoʻa, tāna e tātara mai muri iho nā roto i tāna mau pāpaʻi. Roto i te pene 22 nō ʻApotarupo, ʻua ʻite ʻōna te mau mea faʻaʻāpī paurohia. E te terōno o te Metua e te Tamaiti. ʻUa ʻite tātou te reira, ʻApotarupo pene 10, 22. Hopeʻa. ʻUa haere roa ʻōna ʻāfaʻi te reira. Le sabbat, c'est la création, mais il y a le sabbat de la rédemption. Te taime hoʻi nā mai Ietu, terā taime mātāmua hoʻi mai ʻōna. E faʻatiʻa mai ʻōna terā mau feiā, tāna i maʻiti, tāna i haʻavā. Haere i niʻa, tiʻaraʻa mātāmua terā. Mahana tāpati tō te reira. Nō te mea, c'est le sabbat de la rédemption. E ʻere te reira noa. 1000 matahiti i muri mai. E hoʻi mai ʻōna i haʻamau mai ia Ierutarema ʻāpī, i niʻa i te fenua tō tātou. I reira ʻōna e haʻamau roa ai te hara. Taparahi haʻapohe roa, te pohe. Faʻaʻāpī te mau mea atoʻa, te reira te tāpati, le véritable sabbat de la rédemption, te reira e faʻaʻāpī te mau mea atoʻa. ʻUa hoʻi Ioane i reira atoʻa. ʻO te faʻaʻite iāna, ʻia pāpū maitaʻi iāna teie nei ē, e pāpaʻi ʻoe terā. Haʻamata mai ʻōna te pāpaʻi ē, nā te merahi. Tā Ietu i tono. Haere haʻapiʻi ia, haere paraparau ia Ioane. I tātara mai e ʻōna. Te reira mau tāpati. Te reira paʻi mau mahana, hoʻi mai Ietu ē, e tāpati terā, te mea hoʻi, haʻamauhia te mau mea ʻāpī atu, e tāpati tō te reira. Mau mahana ʻōroʻa ana. Pauroa terā mau mahana nā te Atua ana terā. Teie nei, que ce soit le sabbat là, si hoʻi mai Ietu un jour de sabbat, pourquoi pas? E ʻia au te Atua hoʻi mai ʻōna le jour du sabbat. E terā taime, hoʻi mai ʻōna 1000 ans après, 1000 matahiti i muri mai. Haʻamau ʻōna te mau mea atoʻa. Ce sera un jour de sabbat. Iāna te parau. Parce qu'il y a le sabbat de la création, il y a le sabbat de la rédemption. Te reira te mea, e Jean, ʻia au hiʻo, il a été, tōna esprit, ʻua faʻaʻite ʻōna, au jour du Seigneur. Le jour du sabbat et jusqu'au jour du Seigneur. Te reira paʻi te mea ia tātou e feruri maitaʻi. Nō te mea e ʻere noa hōʻē mahana tāpati tā te Atua haʻamau mai nā tātou, e ʻau atoʻa ra. Te taʻa ʻē, hōʻē, te mau hepetoma atoʻa, e te temapara, hōʻē taime i roto i te matahiti. ʻAita e terā e toru toe ra, terā paʻi e les trompettes, e expiation, e les tabernacles. E tae atu tātou i niʻa iho i te tuatāpaparaʻa. E haere mai te reira. E tae paʻi hinaʻaro parau te iti nei, paʻi tātou terā parau nō te tāpati paʻi ia. Terā e tā hinaʻaro e hōroʻa ē, ʻia matara maitaʻi paʻi, ʻia ʻite paʻi tātou ē, e ʻere hōʻē noa tāpati. E vaʻu tāpati tā te Atua, e mahana tāpati, i taiʻo mai tātou Levitiko pene 23, e mau tāpati e terā tā te Atua parau ra. Voici mes sabbats. Terā ia te manaʻo paʻi ia. Māuruuru. Nō niʻa paʻi te manaʻo, māuruuru. Māuruuru taeaʻe, ʻorometua, ia ʻoe rā. E, māuruuru maitaʻi i terā manaʻo i haere mai ra. Mea pāpū maitaʻi i roto i te Faufaʻa Tahito. Tē vai ra hoʻi te parau tā ʻoe e faʻahiti ihora e tōʻu taeaʻe, nā tāpati e hitu. ʻEiaha i moʻehia ia tātou hōʻē vāhi. Te parau nō te tāpati i te Faufaʻa Tahito, e aha tā tātou i māramarama? E mau tāpati ʻōroʻa nō te mau huru o te oraraʻa o ʻĪteraʻera, e tōna ʻatiraʻa ia Iehova, i tōna oraraʻa, e tōna arataʻiraʻahia mai. Aroha ia mai ra i niuniu tātou. Alo. Alo. Alo, ʻia ora na. ʻIa ora na. Faʻaroʻo vau i te tahi tātararaʻa i paraparauhia ihora, te tahi taeaʻe i niuniu atoʻa atu. Tē manaʻo ra vau ē, ʻua tano i tō ʻoe manaʻo e Claude. Nō te aha paʻi Ietu ʻaita i parau roa ē, i taua mahana ra o te Fatu, te tāpati. Tōʻu manaʻo, tē manaʻo nei au ē, ʻaita Ietu i parau te tāpati, parce que ʻua ʻite tātou ʻaita e ora i roto i te tāpati. Mea parau ʻaʻano rā teie, parau rahi teie, e te parau teie, te mahana o te Fatu, te mea teie tā te feiā e tūtava nei te tītau i te ora mure ʻore, tē tīaʻi ra rātou i terā mahana rahi o te Fatu. ʻOia hoʻi terā ia tā ʻoe e faʻahiti ihora i ʻaruʻaga ra e Claude. ʻApotarupo pene 1 ʻīrava 7. ʻO te Fatu iho tē pou mai, mai te raʻi mai, ā. E tē nā ʻō ra, e ʻite te mau mata atoʻa iāna. Te tāʻatoʻaraʻa o te parau te ʻApotarupo, i niʻa i terā mahana rahi o te Fatu, ʻia tae te mahana e hoʻi mai ai ʻoia. Teie tā Ioane i ʻite, te tāʻatoʻaraʻa o te puta ʻApotarupo. Tē manaʻo nei vau, ʻeiaha tātou e faʻaea noa i te manaʻo o te tāpati, teie e haʻamorihia nei e te faʻaroʻo mahana hitu. Mai te peu e te reira ra, te reira atoʻa hoʻi ia, mai te ʻApotarupo ra, e puta te reira nō te hopeʻaraʻa o te oraraʻa o te mau Teretetiano i te ao nei, e tē faʻaara mai ra ia tātou, tē vai ra hōʻē mahana tā te Atua i faʻataʻa, e te mahana ʻaita hōʻē mahana tā te ʻite, taua mahana ra te mahana e fā mai ai Ietu, e faʻatītīʻaifarohia ai te mau mea atoʻa e faʻaʻore-roa-hia atu ai te ara, mai tā teie taeaʻe e parau nei muri mai, e riro haʻamau-roa-hia atu ai te pohe. Te reira te parau maitaʻi nō te tāʻatoʻaraʻa o te mau Teretetiano atoʻa i te ao nei. ʻEiaha rā e haʻamau-noa-hia i niʻa i te manaʻo, i niʻa i te haʻapiʻiraʻa, te hōʻē ʻĒtārētia, e haʻamori i te Atua i te mahana hitu. Terā te tahi manaʻo. Māuruuru. Māuruuru, māuruuru tā. Māuruuru maitaʻi. Te reira. E piti teie nau manaʻo na. E maitaʻi roa, mea maitaʻi roa te parau. Teie nei, e hoʻi mai au i terā parau, i riro vau i te vārua i te mahana o te Fatu ra. Teie nei, ʻeiaha i moʻehia ia tātou, te mahana terā fārerei ai te Fatu, tōna tāvini ia Ioane, mai te taime ʻōna i hoʻi ai i te raʻi. Maoro ia ʻoutou, tei te ārea matahiti 34, ʻua oti tā Ietu ʻohipa i te ao nei, hoʻi atu i te raʻi. Mai reira, e tae mai tātou i te tau o Ioane, ʻua 70 matahiti i muri aʻe, tae ʻo Ioane i Patamo i utahia i reira. Nō reira, teie fārereiraʻa tā rāua, nō te haere mai Ietu e faʻaʻite ia Ioane, i te mau ʻohipa atoʻa e ravehia, mai tā ʻoe e faʻahiti ihora, nō te mea, nō te mau ʻohipa e tupu i roto i te mau tau e tae roa atu i te hopeʻa. Teie nei, te mahana, ʻaita tātou e haʻamau ra, te mahana te parau e tāpati, tāpati noa, ʻaita, tē parau ra rā tātou ē, e aha paʻi terā mahana. Nō reira, terā mahana, mea pāpū maitaʻi, e mahana tāpati, terā mahana fārerei ai rāua. E, terā te pāpū maitaʻi rā, mahana o te Fatu. Nō te mea, terā mahana i roto i te parau o te mau ʻāpōsetolo, e mahana hāraʻa terā, e mahana fārereiraʻa atoʻa nā te mau ʻāpōsetolo. I roto i te ʻutuāfare, nā te mau vāhi atoʻa. Nō reira terā mahana, ʻua haere mai Ietu, fārerei iāna, faʻaʻite atu ai Ietu i te aha, mau ʻohipa e tupu i roto i te tau. Nō reira, nā roto i te mau ʻōrama atoʻa, tā Ioane i ʻite, tāna ia i pāpaʻi. Pāpaʻi ʻoia i te parau, ʻere? Terā ia uiraʻa i ʻaruʻa ra, e aha paʻi te auraʻa. ʻEre nō te haʻamau noa ia tātou i te parau nō te tāpati, ʻaita. Tē vai ra te parau i muri mai i teie, tā tātou e hinaʻaro ra ʻia ʻite. ʻIa pāpū rā ia tātou, mai tā ʻoe tō ʻoe faʻahiti ihora, mai te peu e tāpati ra, tāpati ia. Mai tā te tahi e parau ihora i ʻaruʻa ra, mai te peu e tāpati ra, te reira ia. Hōʻē atoʻa ia teie. E mahana tāpati teie fārereiraʻa tōna e tāna pipi here ʻo Ietu. E te reira, Te parau tā tātou, tā tātou tumu parau, tō muri mai ā, tā tātou e haere ra. Nē, ʻorometua, tē faʻahitihia ra i teie manaʻo ē, ʻo tē parauhia e te mahana o te Fatu ra, ʻo tā Itaia, tā perofeta Itaia i faʻahiti i roto i te pene 66, mai te ʻīrava 22, tae atu i te ʻīrava 23. ʻOrometua, e mea faufaʻa atoʻa nō tātou ʻia ʻite, e aha te faufaʻaraʻa o te tāpati. ʻEre? Nō te mea, te poieteraʻa te Atua i teie ao, tei faʻahitihia i te Tenete pene 2, te ʻīrava 1, tae atu i te ʻīrava 3, ʻua haʻamaitaʻi te Atua i taua mahana ra, e ʻua haʻamoʻa. ʻEre? Teie nei, ʻua faʻaea te Atua, ʻere, i taua mahana ra. E tē faʻahiti nei te perofeta Itaia, i roto i te pene 20, ʻeiaha te pene, te ʻīrava ra 22, e tae atu i te ʻīrava 23, tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa ē, mai te raʻi ʻāpī nei hoʻi e te fenua ʻāpī tāʻu e hāmani, e vai tāmau mai i mua iāʻu nei, e tē nā reira mai ra Iehova. E vai tāmau mai, e vai tāmau mai ā tō ʻoutou huaʻai, e tō ʻoutou iʻoa, e ʻīrava 23, e riro hoʻi mai te marama ʻāpī e tae noa atu i te tahi marama ʻāpī, mai te tāpati e tae noa atu i te tahi tāpati, ʻo te haereʻa mai ia o te taʻata atoʻa ʻa haʻamori ai i mua i tāʻu aro, e tē parau mai ra Iehova. ʻEre? Nō te hia tau, e nō te hia taime, teie faʻahitiraʻa tā te perofeta Itaia i niʻa iho i teie tāpati ʻo tei faʻahitihia ana. Ara, teie tā te perofeta Itaia e haʻapāpū ra, faʻaʻiteraʻa terā ē, i roto i te fenua ʻāpī, te tau ʻāpī, ʻua oti te parau nō teie ao. E hoʻi mai hoʻi te tāpati a Iehova. Ei mahana haʻamoriraʻa e a muri noa atu. Tau mure ʻore. Terā e tā Ioane, tā mea tā Itaia e faʻahiti ra. Nō te faʻaʻiteraʻa i tō te ao, tātou pāʻatoʻa i teie mahana. Terā tāpati tā Iehova i haʻamau i te ʻō i Etene. Haere mai ai, hōroʻahia atu i tōna pupu taʻata ia Iteraera. Haere roa mai ai te tau o te mau ʻāpōsetolo, tae roa atu i te hopeʻa. Nō te aha? Nō te mea, terā te tahi tumu, e ʻite mai tātou, haʻapāpū mai te, terā te tahi tumu ʻa maha ai te haʻapaʻoraʻa teretetiano. Nā ʻō tātou i te parau, teie mahana, e piti haʻamoriraʻa, terā rā atu ai. Te mea mau, te mea hape. Teie mahana, e piti atoʻa mahana tē faʻataʻahia e tō te ao, ʻere? Tē vai ra tā Iehova, tāpati mahana hitu, tē vai ra tā te taʻata, te mahana mātāmua o te hepetoma. ʻEre, e ʻaroraʻa terā, e ʻaroraʻa. Nō te haʻapāpūraʻa ra ia tātou, ʻa hiʻo na ʻoutou i roto i te Ezekiela, pene 20, ʻīrava 12, ʻīrava 20. E aha te parau? Tē nā ʻō ra, ʻīrava 12, Ezekiela, Ezekiela, pene 20, ʻīrava 12. E aha ia te parau i parauhia? Tē nā ʻō ra ē, haʻapaʻo i tāʻu ra mau tāpati. Ei tāpaʻo nā ʻoutou iāʻu, ʻia ʻite ʻoutou ē, nāʻu nā Iehova i faʻataʻa ia ʻoutou. Te mahana tāpati, mahana hitu a Iehova, te mahana terā ʻua faʻataʻahia tōna pupu taʻata e Iehova. Tē nā reira reo nei. Te piti, ʻīrava 20 ia. Tē nā hea ra? Tē nā ʻō ra ē, haʻamoʻa i tāʻu mau tāpati, ʻia ʻite ʻoutou, ʻia ʻite ʻoutou ē, nāʻu nā Iehova i haʻamau, ʻere? Terā mahana. Nāʻu te tāpati. Nō reira, te mahana tāpati, e tāpati nā Iehova i haʻamau i te ʻō i Etene. E faʻariro-atoʻa-hia ra, e tāpaʻo tō tātou ʻatiraʻa i te Atua mau, i roto i te haʻamoriraʻa mau. Tā tātou i ʻite i teie mahana, ʻere, mai tā tātou faʻaroʻo, tei hea tātou i teie mahana. Nā ʻō tātou i te parau, i te aha, i tātou haʻamaoro roa, ʻoia hoʻi, te pae rahi o te hui faʻaroʻo o teie tau. ʻO tei hea mahana terā e haʻamorihia ra atu? E ʻere tō roto i te Pīpīria. Nō rāpae mai te Pīpīria. Tā te mau taʻata ra o te Atua, tē hinaʻaro iāna. Nō hea mai terā parau tāpati? Nō roto mai iā Iehova, te Fatu o te tāpati, mai tā te Tamaiti atoʻa i parau, ʻōna atoʻa te Fatu. Terā ē, nō reira, ʻeiaha te parau nō te tāpati, ʻeiaha fifi tātou i teie mahana, e ʻere roa atu. ʻOrometua, e faʻaara faʻahou ia Mereni Niu tā tāua. Alo? E, ʻo vau ia teie. ʻOrometua Johnny. ʻO Josia teie ʻorometua ana. Tē taʻa atu ra. E, māuruuru maitaʻi. Teie paʻi te mea, ʻia hiʻo na tātou i roto i te Pīpīria. ʻAita te tāpati i hāmanihia mai, te taʻata ra tei hāmanihia nā mua. I parau Ietu ē, ʻUa hāmanihia te tāpati nā te taʻata, ʻeiaha te taʻata nā te tāpati. Haʻapaʻohia, haʻapaʻohia te tāpati. ʻAore rā, ʻua haʻapaʻohia te tāpati nā te taʻata. Ou bien, e ʻere paʻi nā, l'homme a été créé avant le sabbat. Et le sabbat a été donné à l'homme par Dieu. E, pāpū. Terā paʻi tā hinaʻaro parau, teie nei roto terā ʻīrava, i taiʻohia i roto te faʻaʻāpī o te mau mea atoʻa. Mai terā marama, i tā ʻoe paʻi parau ra, tae atu terā marama. À chaque nouvelle lune. E uiraʻa nō te ʻorometua. Tā tātou paʻi tārena teie mahana. ʻAita i haʻamauhia i niʻa i te ʻāvaʻe. Haʻamauhia i niʻa i te tereraʻa mahana. E, pāpū maitaʻi. Te reira, te reira, e uiraʻa nō terā. Teie nei, te sabbat terā, roto te ao ʻāpī. E pāpū maitaʻi te reira nō te mea e haʻamori i te Atua hōʻē ao ʻāpī. E tē vaiiho ra i terā mahana, terā ʻāvaʻe e atu ai. Tāna rā parau ra, i tāna te reira te mea ra, nā niʻa i te taiʻoraʻa, te tārena, nā niʻa i te ʻāvaʻe. E tano ānei e te mahana tā tātou e haʻapaʻo nei, ʻaita e faʻahapa ra, e haʻapaʻo ra ʻo te mahana tā tātou e haʻapaʻo nei. ʻAita e faʻahapa ra. E uiuiraʻa nō paʻi terā. Tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava roto te Pīpīria, nā roto te reo farāni. Je vous ai donné les arts de l'esprit, les arts, les archontes. Te tahi pae nō te vārua. I te maraʻa ia tātou ia mau te taʻatoʻaraʻa. ʻIa tae i taua taime ra. Nō te taime haere i reira, mai tā tō tātou taeaʻe William parau atu. E ʻere nā te tāpati faʻaora ia tātou. ʻEita. Mea moʻa te tāpati. E ʻere rā nāna e faʻaora ia tātou. Te parau ra ē, hōʻē taime uru e mua te mau pupu tā tātou, nā ʻō ra, e aha mea faʻahiahia ai. Te mahana tāpati ʻaore rā te taʻata. ʻUa fifi tō rātou, ʻua fifi tō rātou pāhonoraʻa mai. Nā ʻō ra, manaʻo rātou ē, i parau na rātou te taʻata mai te haʻafaufaʻa ʻaore rā ia rātou te tāpati. Pāhono roa mai te tiʻa nei, auē, te mahana tāpati mea faʻahiahia. Nā te rau, terā manaʻo terā nō ʻoe. E uiraʻa ia ʻoe teie nei, ʻua pohe Ietu nō te aha, e nō vai. Nō te mahana tāpati ʻaore rā nō te taʻata. Nā mane nō te taʻata. Māuruuru, te reira haʻaferuriraʻa teie nei. ʻAita e haʻafaufaʻa ʻore ra terā. Te pāpū atu ra. Te here ra te Atua, e te pohe tāna tamaiti, faʻaʻite ʻōna nō te mea. Terā ïa e parau ʻāruʻa ra ē. Tē vai ra terā tāpati hou, taʻata hara ē. E tē vai ra te mau tāpati i muri mai. E terā tāpati rahi. Tā Ietu i faʻatara ia tātou, c'est le sabbat de la rédemption. Terā i faʻaʻāpī ai te mau mea atoʻa. E te tāpati rahi ïa te reira, ʻua ʻāfaʻi au, haere roa te vārua i ʻō nei, i taua taime ra, faʻaʻite roa te Atua iāna, ʻia pāpū mai te ʻōna, faʻaʻite atu ʻoe tō te ao nei, e pāpū teie, ʻa pāpaʻi te parau tā e pāpaʻi te ao. E tē nā ʻō ra roto te pene 22 nō te ʻApotarupo, te taʻata, celui qui rajoute quelque chose à ce que je vous ai dit, fais attention. E, pāpū maitaʻi te reira. Voilà, c'est ça. On est dans le questionnement, oui, oui, non, paʻi ïa. Nō reira parau e faufaʻa atoʻa te tāpati. ʻAita e mea, tei roto ïa te tāʻatiraʻa paʻi taʻata te tahi e tōna Atua, tōna Metua. ʻAita e fifi te reira. Mea te parau ra ē nō te faʻaora te taʻata ra. Tē nā ʻō ra Ietu i niʻa i terā ra, faʻehau Roma, ʻaita i te hōʻē faʻaroʻo mai iā ʻoe i ʻĪteraʻera taʻatoʻa. E ʻere te taʻata haʻapaʻo tāpati terā. Tōna rā here terā tāvini tōna, terā tāvini tōna e ʻāti Iuta paʻi. ʻUa ʻimi ʻōna parau ʻōna ē, ʻeiaha e haere mai iō, haere mai ʻoe iō, e faʻaʻinohia ʻoe nā rātou. ʻEiaha, ʻa parau noa ʻoe. Parau na ʻoe e faʻaroʻo. Terā maʻi haere ʻōna. Mai ia e parau terā faʻehau, haere ʻō, haere ʻōna. Haere ʻō, haere ʻōna. Iā ʻoe, ʻaita e faʻahaere mai te fare, ʻa parau noa. Nā ʻō ra Ietu ʻaita i te hōʻē faʻaroʻo i terā ʻĪteraʻera. ʻAita e haʻafaufaʻa ra te tāpati, nā ʻō ra Ietu ē terā. Terā paʻi e parau tāna, ʻo vau te Fatu o te tāpati, ʻaita. E roa roa paʻi tā tātou tātararaʻa, e faufaʻa roa Ietu. Tē nā ʻō ra paʻi e te mau ʻāti Iuta, e aha tā ʻoe mau pipi e rave i te ʻohipa i au, e ʻore i ravehia. E ʻore i ravehia te mahana tāpati. ʻUa ʻite tātou te reira, tē nā ʻō ra Ietu ē, ʻaita ʻoutou taiʻo, e aha tā Tāvita ʻohipa i rave. ʻUa rave ʻōna hōʻē ʻohipa hape, mea hape ānei rā? Mai tāna mau pipi, mai tā rātou paʻi haʻavā ra. ʻUa rave tāʻu mau pipi terā mea haere rātou e pāfaʻi. Te huru i mea, des grains de blé, le jour du sabbat. Mea hape terā, ʻaita nō te mea tei roto rātou. Ils étaient dans la nécessité et ils avaient faim. Quand tu es dans la nécessité, tu as faim, ce qui n'est pas permis peut devenir permis. Parce que mea faʻahiahia, tā te parau a Ietu ē, de sorte, terā ïa tāna parau, le sabbat a été fait pour l'homme, et non l'homme pour le sabbat. Haʻapoto mai, haʻapoto mai te manaʻo. O te mahana tāpati. Ora, te haʻapoto ra mea faufaʻa paʻi ïa. ʻIa māramarama mai te, ʻo vau te Fatu o te tāpati. Voilà, c'est ça, c'est bon. Alors, quand il dit ça, Celui qui est dans la nécessité et qui a faim, ce qui n'est pas permis peut être permis. Māuruuru tātou mai. E, māuruuru maitaʻi, māuruuru roa. E, tā tātou paraparau, paraparau hoʻi te poʻipoʻi, ʻere te tumu parau e haʻamauhia ra nei i te tāpati. Te uiraʻa noa ē, e aha paʻi terā mahana. ʻIa taʻa maitaʻi mai, ʻaita te tumu parau tā tātou i te poʻipoʻi, haere nei i te parau e tāpati. Te piti, te atoʻa e pāhaitihia ra paʻi, eʻita te taʻata e ora i te tāpati. Pāpū maitaʻi. Pāpū maitaʻi te reira parau, e ʻere nō te tāpati ʻoe i ora ai. I ora rā tātou i te aroha mau o te Atua. Tāna i tomo mai nei. Teie nei. Te feiā ra i faʻaroʻo. E aha tā Ietu i parau? ʻEiaha atoʻa i moʻehia. Mai te peu paʻi e haere paʻi tātou i reira. Terā i roto i te Ioane pene 14, ʻīrava 15. ʻEre? Tē faʻahiti ra i te parau farāni, mea nehenehe tō te parau farāni, si vous m'aimez, gardez mes commandements. ʻEre? Nō te aha tātou e haʻapaʻo i te, nō tō tātou here i te Atua. E nō te mea ʻua here te Atua ia tātou, i faʻaora ia tātou. Terā e tāʻu faʻahoʻiraʻa. ʻOia hoʻi, nō tōʻu here i te Atua. Haʻapaʻo vau i te mahana tāna i parau mai, haʻamanaʻo. Terā ïa. Teie, tā tātou rā tumu parau. E mea hoʻi tātou i niʻa i te tumu parau. E ʻere, ʻaita tātou e tūtauro i niʻa i te tāpati. ʻAita. Teie nei, ʻorometua. ʻIa au te manaʻo o Itaia i rave nei, i roto i te pene 13, e teie nei haere tāua i roto i te manaʻo o Petero 2 i te pene 3 ʻīrava 10. ʻEre? E te faʻahiti ïa atoʻa ra ʻo Petero i teie faʻahitiraʻa, e tae mai ra te mahana o te Fatu mai te ʻeiā i te ruʻi ra, e peʻe atu ai e teie nei raʻi ma te haruru rahi, e mou hoʻi te mau mea riʻi tumu i te veʻaveʻa rahi, e te fenua hoʻi e te mau ʻohipa i niʻa iho, e pau ïa i te auahi. E te taʻa ra tāua ʻorometua i ʻō nei ē, pauroa te mau mea mea hāmanihia e te taʻata. Mea ʻōpuahia e te taʻata, e mea rau noa atu ā te mau ʻohipa o tei ravehia, e te faʻahiti nei tā tātou ʻīrava i te poʻipoʻi ē, e mau taua mau mea ra, ʻāreʻa tā te Atua ra, e vai ʻōna i te vai maitaʻi e a muri noa atu. Te manaʻo tō ʻoe, ʻorometua. ʻAita atu e manaʻo rahi, maoti rā, e parau pāpū maitaʻi terā tā Petero e parau ra. ʻEre? E aha te parau tumu, taiʻo faʻahou na rā ʻoe i te ʻīrava. Tē nā ʻō ra te ʻīrava, e tae mai ra te mahana o te Fatu mai te ʻeiā i te ruʻi ra. Voilà. E peʻe atu ai teie nei raʻi ma te haruru rahi, e mou hoʻi te mau mea riʻi tumu i te veʻaveʻa rahi, e te fenua hoʻi i te mau ʻohipa i niʻa iho, e pau ïa i te auahi. Ara, nā hea ia tātou e parau i terā parau? E tae mai ra te mahana o te Fatu, terā te auraʻa, te mahana, haere mai ai tō tātou Fatu mai tāna i fafau. E haere atu vau. ʻIa tae mai ʻōna, te faʻaotiraʻa ïa o te parau, nō teie ao, i roto i te ʻino, i roto i te hara, tā tātou e ʻite nei, tae roa mai i teie mahana. Terā ïa, tā Petero faʻahiti ra. Faʻaʻite mai ra, haere mai Ietu nō te aha? ʻUa haere mai Ietu i te taime mātāmua nō te faʻaora. Hoʻi faʻahou mai nei Ietu ia Ioane ra, nō te faʻaʻite iāna te mau ʻohipa e tupu i roto i te tau, muri aʻe ia Ioane, haere roa i te hopeʻa. E faʻaotiraʻa, tā Petero e parau ra, ʻia tae anaʻe i te hopeʻa, ʻua oti te parau nō teie ao, ʻua faʻaʻitehia tō te ao, ʻua faʻaarahia, tei tātarahapa, e ʻua fāriu te Atua, ʻua ora. Tei ʻore i tātarahapa, ʻaita rātou i taua, ʻua taʻa ia tātou. Haere mai ia Ietu i teie nei, nō te aha? Nō te faʻautuʻa mai tāna e parau ra i te ʻāpōsetolo, e faʻautuʻa i te taʻata ʻia au i tāna ra ʻohipa. Te feiā e rave i te maitaʻi, e ora. Te feiā e rave i te ʻino ra, e pohe. Terā ïa tā tātou i ʻite ra, tā Petero e parau. Teie nei, ʻorometua, i roto i te nuʻuraʻa tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei, tē faʻahiti ra atoʻa ra tā tātou haʻapiʻiraʻa, e ʻua hōroʻa te Atua i te ture i roto i te rima o Mōte ia ʻĪteraʻera, e ia tātou i teie mahana. E tē faʻahiti ra te Exodo i te pene 20 i te ʻīrava 11, e tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa ē, e ono hoʻi ʻo Iehova mahana i te hāmaniraʻa i te raʻi i te fenua, e te tai i te mau mea atoʻa i roto ra, ʻāreʻa te mahana hitu ra, faʻaea ihora ʻoia i te reira, i haʻamaitaʻi ai Iehova i te mahana tāpati, e ʻua haʻamoʻa ihora hoʻi i te reira. Teie nei te uiraʻa, ʻorometua. Te mea paʻi tā te Atua i haʻamaitaʻi e tāna i haʻamoʻa. E nehenehe ānei te taʻata e faʻahuru ē? E, maitaʻi, māuruuru te reira parau. Tā te Atua i haʻamaitaʻi, tāna i haʻamoʻa, tāna i faʻataʻa. ʻAore roa e taʻata e nehenehe e faʻahuru ē, faʻataʻa ē. ʻUa haʻamata anaʻe te taʻata e faʻahuru ē, faʻataʻa ē, ʻaore e rave i tōna manaʻo, nō hea mai te reira, te reira huru. ʻUa ʻite tātou, nō roto mai te ʻenemi o te Atua. ʻO vai te ʻenemi o te Atua? Te tiaporo. Terā ïa, ʻere? Nō reira, ʻaita. ʻAita tātou e nehenehe ʻia hāmani i te tahi manaʻo, e nehenehe tātou e faʻahuru ē, ʻaore e taui, ʻaita. Tā te Atua i parau mai, tāna i haʻamoʻa, tāna i haʻamana, tāna i haʻapāpū, ʻaita e taʻata e nehenehe e faʻahuru ē. Terā ïa. Teie nei, ʻorometua, nō te mea hoʻi ʻaita e taʻata e nehenehe e faʻahuru ē, te tumu ïa te Atua i hōroʻa ai iā Mōte i niʻa iho i te mouʻa, i teie nei, ʻoia hoʻi te mouʻa Horepa, i taua ture ra, ʻo tē faʻahitihia ra i te Teuteronome i te pene 5, i te ʻīrava 15, ʻorometua, i te nā-ʻō-raʻa te taiʻo ē, ʻia ʻore paʻi te taʻata ʻia moʻe, ʻia haʻamoʻe i taua mahana ra tā te Atua i poiete i roto, i hāmani, i tuʻutuʻu i roto i tāna poieteraʻa, tē nā ʻō ra paʻi ē, haʻamanaʻo iho na hoʻi ʻoe ē, e tāvini atoʻa ʻoe i te fenua ra ʻo ʻAifiti, e nā tō Atua ra, nā Iehova ʻoe i arataʻi mai, mai reira mai ra. I te rima pūai, e te rima i faʻatorohia ra, i faʻaue ai tō Atua ra ʻo Iehova iā ʻoe, e haʻapaʻo i te tāpati. Māuruuru maitaʻi. Terā nā ʻīrava toʻopiti, Exodo pene 20, ʻīrava 11, e te Teuteronome pene 5, ʻīrava 15. Teie nā ʻīrava nō te tāpati mahana hitu, i haʻamanaʻoraʻa i te poieteraʻa, e te faʻaoraraʻa. Tāpeʻa maitaʻi. E aha te vāhi maitaʻi nōna, te Atua? ʻIa riro ei poiete nō tātou, e ʻaita ʻoia i riro ei faʻaora nō tātou. Te uiraʻa, terā uiraʻa, ʻere? E aha paʻi te vāhi maitaʻi nō tātou, nōna, e nō te Atua? ʻIa riro ei poiete nō tātou, e ʻaita ʻoia i riro ei faʻaora nō tātou. ʻAita. Pauroa. Nō reira, haʻamanaʻo. Tē nā reira te parau nei, haʻamanaʻoraʻa i te poieteraʻa, e te faʻaoraraʻa. E piti mea faufaʻa roa nō tātou. Terā ïa. Teie nei, ʻorometua, i roto i te aniraʻa a te Atua iā ʻĪteraʻera, ʻia nehenehe ʻo ʻĪteraʻera ʻia haʻapaʻo, e ʻo tātou atoʻa i teie mahana ʻia haʻapaʻo i taua mahana haʻamaitaʻihia, haʻamoʻahia, e tē faʻahiti atoʻa ra ʻo Exodo i te pene 31, i te ʻīrava 16, tae atu i te ʻīrava 18, mea roa nā ʻō teie nau ʻīrava nei, ïa. E tē nā ʻō ra paʻi i te ʻīrava 16 ē, teie nei, e haʻapaʻo i te tamariʻi a ʻĪteraʻera i te tāpati, e faʻariro hoʻi te reira ei mahana faʻaearaʻa, e tae noa atu i tō rātou mau uʻi atoʻa, ei faufaʻa vaiiho tāmau. 17, ʻo te tāpaʻo ïa nāʻu e nā te tamariʻi a ʻĪteraʻera, e a muri noa atu, ruʻi ono hoʻi Iehova i te haʻamaʻiriraʻa i te raʻi e te fenua, e faʻaea ihora ʻoia i te mahana hitu, e maha atura. ʻĪrava 18, e oti aʻera tāna parauraʻa iā Mōte i niʻa i te mouʻa ʻo Tinai, ʻua hōpoi maira ʻoia i nā papa ture ra iāna, e papa ʻōfaʻi i pāpaʻihia i te rima o te Atua. E ʻere nā te taʻata i pāpaʻi, ʻorometua, nā te rima iho o te Atua. Te reira anaʻe te ture i roto i te Pīpīria, te Faufaʻa Tahito, haʻapāpūraʻa ē, te ture 10 ʻaore, e ʻere nā te taʻata i manaʻo, nā te Atua rā i hōroʻa mai, nāna i pāpaʻi. Teie nei, hōroʻa ʻōna iā vai? ʻUa hōroʻa ʻōna iā ʻĪteraʻera, te tau o Mōte, ʻere? ʻUa hōroʻa ʻōna iā ʻĪteraʻera, nō te mea, te pupu taʻata māʻitihia teie. E mā te faʻaʻite rātou, mai te mea haʻapaʻo ʻoutou, maitaʻi ʻoutou, e ora ʻoutou, ʻere? ʻIa haʻapaʻohia. Nō te mea, tei tō tātou haʻapaʻo maitaʻiraʻa i te mau faʻaueraʻa tā te Atua i hōroʻa mai, e noaʻa atoʻa ai tō tātou maitaʻi. Terā ïa. ʻIa ʻore rā tātou e haʻapaʻo, tē tano riʻi atoʻa ra iho ā terā parau tā te tahi pae parau ra, ʻaita tātou e ora i te tāpati. Nō te aha? Nō te mea, nō te haʻapaʻo ʻore o te taʻata. ʻEre. Mea tano ïa te reira. Teie nei, ʻorometua, tē faʻahiti nei tō tātou manaʻo i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa ē, ʻaita te manaʻo e tapitapi i roto i tōna māuiui rau, ʻoia hoʻi ʻo Ioane, i niʻa iho i te motu o Patamo. Eʻita e ʻore e ʻua riro teie tāpati i te mau ʻōrama, e faʻaʻiteraʻa mātāmua nō te hōʻē oraraʻa tiʻamā i te mau māuiui atoʻa o tāna e te faʻaea haʻapaʻo maitaʻi nō te mau tau atoʻa e fāriʻi i muri aʻe i te hoʻiraʻa mai o Ietu. Teie nei, Nō niʻa iho ā i teie parau te mahana o te Fatu, e tē faʻahiti atoʻa ra ʻo Ezekiela mai tā ʻoe e faʻahiti ʻaruʻera i te pene 20 i te ʻīrava 12 ʻorometua, e tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, e ʻua hōroʻa atoʻa hoʻi au i tāʻu mau tāpati, ei tāpaʻo nō rātou, e iāʻu hoʻi ʻia ʻite rātou ē, e nāʻu, nā Iehova i faʻataʻa ia rātou. Terā te tahi tumu rahi, ʻorometua, ʻia nehenehe te taʻata ʻo tei hāmanihia e te Atua. Tōna rima, ʻia tae te hōʻē tau o tāna i faʻataʻa, ʻua faʻataʻa-ʻē-hia te hōʻē pupu taʻata, mai tā ʻoe e faʻahiti i te ʻōmuaraʻa ra, te feiā ia ʻo tei hāparautiʻahia, ʻo tei haʻamoʻahia, nā roto i te faʻaroʻo, ʻorometua. E, pāpū maitaʻi. E parau maitaʻi teie, e parau faʻaitoito rahi teie tā te Atua i hōroʻa mai. ʻIa ʻite tōna pupu taʻata te huru o te Atua. Nō reira, te ture a Iehova, parau nā hea tā tātou ture a, e aha te auraʻa tōna tātararaʻa? Terā te uiraʻa. Te ture a Iehova, te faʻaʻiteraʻa ia i tōna huru mau e tōna hinaʻaro. ʻĀmene. E aha ia te huru o te Atua? E aroha te Atua. E aha tōna hinaʻaro? ʻIa haʻapaʻo, ʻia auraro te taʻata, tāna i hāmani, hau atu, tāna mau tamariʻi, tei peʻe i tōna hinaʻaro. Terā ia. Nō reira, e aroha te Atua. E ture nō te aroha, te ture 10 ʻaore. Nō te tauturu ia tātou, ʻeiaha tātou ʻia riro i roto i te herepata a te ʻenemi. E te piti, ʻia haʻapaʻo tātou, nō tātou ʻia maitaʻi. Tā Ietu e parau ra, si vous m'aimez, gardez. Hinaʻaro ʻoutou iāʻu, haʻapaʻo mai tāʻu mau haʻapaʻoraʻa, tāʻu mau ture. ʻEre, terā, nō reira, te ʻatiraʻa o te Atua, e tāna pupu taʻata. Teie e haʻapāpūhia mai nei ʻō nei. E here rahi tō te Atua i te feiā i haʻapaʻo. Tei auraro, te mau mea tāna i hōroʻa mai, ʻo tā tātou i ʻite, nō te arataʻi i tō tātou oraraʻa, i roto i tō tātou ʻatiraʻa iāna, e tae roa atu i te hopeʻa. Terā ia. Teie nei, ʻorometua, tē fātata nei tāua i te hopeʻa o tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei. I roto paʻi i te poieteraʻa tā te Atua, tā Ietu i rave i teie ao, tē faʻahiti nei te ʻEvaneria a Ioane, te pene 1, ʻīrava 1 tae atu i te ʻīrava 3, e te ʻīrava 3 hoʻi ra. E taiʻo ra tāua i teie nau ʻīrava e toru nei. I vaina te roto i te mātāmua ra, i te Atua ra hoʻi te roto, e ʻo te Atua hoʻi te roto. ʻĪrava 2, i te Atua ra hoʻi ʻoia i te mātāmua ra, e te ʻīrava 3, nāna i hāmani i te mau mea atoʻa nei, e ʻaore roa e ʻere ʻoia i te hōʻē mea i hāmanihia. E tē taʻa ra tāua i roto i teie pāpaʻiraʻa tā Ioane, ʻere? Teie noa hoʻi Ioane i niʻa iho i te motu nō Patamo, ʻere? ʻO tei pāpaʻi atoʻa teie mau parau, e nō te haʻapāpūraʻa ia tātou ʻorometua, ʻia au paʻi te mau mea ʻo tei hāmanihia e tō tātou Atua. ʻEre? Nā roto noa i te parau. E ʻere ānei te mea e au ia tātou, e au te taʻata ʻia faʻatura, e mātāmua roa i mua i te mau mea ʻo tei hāmanihia, e maitaʻi nō tātou, i roto i tō tātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa, e hou atu ā taua mahana o tāna i faʻataʻa ʻia tiʻi mai i tāna mau tamariʻi. Hei, manaʻo ʻorometua. ʻOia, pāpū maitaʻi, ʻoia, parau tiʻa roa terā. Tei tō tātou haʻapaʻo maitaʻi te mau taʻata atoʻa tei hinaʻaro iāna, tei haʻapaʻo i tāna ra parau, tei peʻe iāna. Mai tāna i nā reira, tōna haere mai. E aha ia te roaʻa mai ia tātou? Te maitaʻi, te hau, te ʻoaʻoa, e te ora, tāna e ʻāfaʻi mai ra nō te reira pupu taʻata. ʻEre? Terā ia tā tātou, nō reira, hōroʻahia mai teie mau haʻapiʻiraʻa, teie mau faʻaitoitoraʻa, mai tā tātou i ʻite ra i roto i teie puta tā tātou tuatāpapa mai teie e toru ʻāvaʻe. Nō te faʻaʻite ia tātou i te mau ʻohipa i tupu i raro aʻe i te raʻi. ʻĀmene. Te mau naneraʻa, te mau fifi tā te taʻata e fai, te mau nūnaʻa, ʻere? Nō te faʻaara i tōna pupu taʻata. Terā te mau ʻohipa i tupu, e faʻaoti atu ai te Atua i te ʻohipa. Hou rā te Atua e faʻaoti ai, e aha tāna ʻohipa ra? Tē piʻi atoʻa mai ra ʻōna iā ʻoe, iāʻu. ʻOutou atoʻa e faʻaroʻo mai ra, hinaʻaro atoʻa ʻōna iā ʻoutou. ʻEiaha, ʻia haere atoʻa tātou e rave te mea tāna hinaʻaro ʻia rave tātou, tāna e hōroʻa mai, tāna e faʻaʻite mai, tāna e pāpaʻi mai, ʻeiaha tāʻu. ʻAita, tāna pauroa. ʻEiaha tā tāua. ʻAita, ʻaita hōʻē tā tāua, ʻere. Zéro tāua. Teie nei, tē vai atoʻa ra hōʻē vāhi faufaʻa roa, hōroʻa atoʻa mai na ʻōna hōʻē ʻorometua nō tātou. E te reira ʻorometua, ʻo vai manaʻo nei ʻoutou? Vārua Maitaʻi. Te Vārua Moʻe. E, te Vārua Maitaʻi. ʻŌna. Nō reira, pauroa te mau parau tā tātou e paraparau nei, tā tātou e faʻaroʻo mai ra, te mau tāvini tō ʻoutou. E ʻere nā mātou. ʻEre, nā te Atua, nā te Fatu. ʻEre, ʻua riro noa rā tō ʻoutou mau tāvini paraparau atu nei ei tāvini, i raro atu ai. ʻEre, te faufaʻa, te maitaʻi, e te ora, tei roto ia i tō tātou faʻaroʻoraʻa, taiʻoraʻa, e te haʻapaʻoraʻa. Teie nei, ʻorometua, nō te ʻōpani roa raʻa i tā tāua haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei, e piti nā uiraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi, i te hopeʻa roa. Tē nā ʻō ra paʻi te uiraʻa mātāmua, e nāhea i te mau tāpati atoʻa i te ʻoreraʻa e haʻamoʻe i teie nau parau mau toʻopiti, ʻo te Atua te mana i poiete ia tātou, e ʻoia atoʻa tō tātou Faʻaora. Terā te uiraʻa mātāmua. Te piti, feruri atoʻa mai i teie manaʻo. E aha tōna ʻāpī te riro noa raʻa ei mana poiete, mai te peu ē e ʻaita i riro atoʻa ei Faʻaora? E ui, tā tātou hoʻi e faʻahiti nei, i nā ʻō nei rā, ʻere? Mai te peu ē, e ʻaita te taʻata e nehenehe, e aha tōna faufaʻa, ʻere? Terā e te parau, nā vai e haʻafaufaʻa ʻore? Nā vai e haʻafaufaʻa ʻore? E ʻere nāna. Nā vai rā? Nā tātou. I roto i te ao ʻino, te ao ruri e hia. Hahi ʻē atu ai ia te taʻata e rave rahi. Vaiihohia atu ai tā te Atua. E riro te reira ei fifi nōna. ʻEre? ʻUa rave te Atua i te mea, ʻaita e faʻaauraʻa nō tōna here, tōna aroha. ʻEre? Nō reira, nā tātou te taʻata e faʻahuru ʻē nei, nā tātou e feruri, nā tātou e ruri ʻē nei. ʻAita. ʻAita tātou e nehenehe i te reira ʻēʻa. ʻEre? Terā e tā tātou i te hōʻē parauhia mai nei, ʻere? Teie nau ʻīrava o te tāpati mahana hitu, e haʻamanaʻoraʻa i te poieteraʻa, e te faʻaoraraʻa. E aha te vāhi maitaʻi nōna, nō te Atua ia. ʻEre? ʻIa riro ei poiete nō tātou, e ʻaita ʻoia i riro ei faʻaora nō tātou. ʻAre paʻi Atua poiete nōna, ʻaita e Atua faʻaora. E ʻaita tō tātou faufaʻa. ʻAita e faufaʻa. E ʻaita e faufaʻa. Nō reira, eʻita hoʻi tātou e nehenehe e parau ē, ʻere? E ʻere nō te tāpati tātou e ora ai. ʻIa haʻapaʻohia rā. ʻEre? Amen. Tō tātou e tāʻatiraʻa, tāmau iāna. E tō tātou hereraʻa i tō tātou Fatu. Haere roa roto i te tau mure ʻore. ʻIa haere tātou roto i te tau mure ʻore, e aha tā ʻoutou i ʻite? Haere hoʻi tātou roto i terā haʻamoriraʻa hanahana, mure ʻore. Mure ʻore. E te faʻaea. Te faʻaea. E aha te reira mahana? Terā hoʻi e ravehia ra i roto i te ao i teie mahana. Te feiā e haʻapaʻo ra. E, terā ia. Terā ia. Māuruuru, māuruuru ʻorometua nō teie manaʻo pūʻohu. Nō reira, hoa here mā, ʻua tae tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou haʻapiʻiraʻa nō te poʻipoʻi nō iho i te mahana o te Fatu. E ananahi, e hiʻo mai tātou i te ʻite nei ʻo Ioane te Metia i Patamo. E nā roto i te aha, ananahi ia tātou e faʻahōhonu roa atu ai i niʻa iho i te haʻapiʻiraʻa nei, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou i te tororaʻa o te mahana, ʻo tō te mātaʻitaʻi mai nei, tē faʻaroʻo mai nei i tā tātou haʻapiʻiraʻa, e māuruuru te ʻorometua i te pāhono maitaʻiraʻa mai i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi, e ʻia haʻamaitaʻihia tātou pāʻatoʻa i te roaraʻa o te mahana. E ʻōpaniraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa, nā te ʻorometua ia e ʻōpani mai nā roto i te pure. Māuruuru, tō mātou Metua here i te raʻi teitei ra. Te Atua mana hope ʻoe, te ʻī i te aroha e te hāmani maitaʻi rahi. Te Metua nō tō mātou Faʻaora ariʻi nui ʻo Ietu Metia, tei aroha mai i tō te ao. ʻUa hōroʻa iā ʻoe ei tūtia tāraʻehara nā mātou, e ora ai mātou. Nō ʻoe te parau, nō tō ʻoe iʻoa, nō tō ʻoe mana, nō tō ʻoe hanahana, tā mātou e ʻoaʻoa nei. ʻIa haʻapūhara i teie parau, nā roto i te mau rāveʻa o te tau, ʻia faʻaroʻo mai ā te tahi pae pārahi ra i raro aʻe i teie raʻi. ʻIa ʻite rātou, ʻia hiaʻai rātou, ʻia peʻe rātou iā ʻoe, nō te mea, ʻAita atu e iʻoa i raro aʻe i te reira i faʻaʻitehia mai e ora ai te taʻata nei. Tō ʻoe iʻoa. Ietu Metia, te ʻĀrenio a te Atua. Iehova, tā mātou parau-tiʻa. I roto i tō ʻoe iʻoa here Ietu Metia, e ani haʻehaʻa atu ai mātou i te pure e te tāmāraʻahia tā mātou mau hara atoʻa. ʻĀmene. Vous pouvez retrouver toutes nos émissions en version podcast sur lvdl.pf. E nehenehe ʻoutou e faʻaroʻo faʻahou i tā tātou mau faʻanahoraʻa i niʻa iho i tā tātou tahua natirara lvdl.pf.